Elida Živković-Pamić, Bankovci. Čita Tatjana Antić. Fotografije s Rasovača Antonija Sičaja. Bankovci naziv je za srednjovjekovni lokalitet koji se nalazi 2,5 km sjeverozapadno od središta Zatona, a na putu za Rašlinu. Kao naselje pod nazivom Bankovac ucrtano je na kartama kasno srednjovjekovnog šibenskog distrikta Kotora, a bilo je naseljeno sve do pred Drugi svjetski rat. U memoriji suvremenih Zatonjana Bankovac se poima kao lokalitet na kojem su ostaci negdašnjih bujnih i njegovanih vinograda, plemenite gore, uščuvanih suhozida, čistih i prohodnih putova, funkcionalnih pojata, bunja obora i štala, kamenih zidina kao ostataka kuća u kojima se živjelo, a u gramatičkom značenju Bankovac je vlastita imenica koja ima oblik u množini. Ne govorimo Bankovac, nego Bankovci gornji i donji, odnosno gornji i donji stanovi. Na gornjem stanu pretežno su obitavali Živkovići, a na donjem Ševerdijići, Bakrači i Jurleke. Ekonomskim i demografskim jačanjem Zatona, a i zbog drugih prednosti života u selu koje je imalo porat, pristanište, crkvu, cimatori i groblje, vrulju, bunare, a pružalo je jaču sigurnost, naseljena mjesta oko Zatona, koja Don Krste Stošić naziva poselice, a Don Ive Bareša u svojoj kronici navodi da ih je bilo 10, polako se prazne. Ljudstvo se osipa odlazeći u Zaton, a poneki nastanjuju, naročito ženska populacija, udam, Raslinu, Šibenik, Vodice itd. No Zatonjani su i dalje vezani za svoje stanove. Tu im je, kako bi rekli naši stari, dilo i baština, na kojima su mnogi rođeni, gdje su živjeli i umirali njihovi preci. Zato gotovo svakodnevno odlaze u svoje Bankovce, Jelezovce, Musinice, Dedinice, Bijadrovače, Mikulince, u svoj Vranik, Todorovac, Lozovac, Podglavicu, Zgon, a ima još lokaliteta na kojima se naziru ostaci pojata, bunja i kućeraka u kojima se živjelo. Torine, Lisac, Dragačin, Smilja, Guduča, ispod Tucnja, Pišća, Bistrovače, Podi, Debelice. Tu su se još donedavno mogli vidjeti Zatonjani kako krče ledine i ograde, škaljaju, podižu suhozide, prizide i pervaze, grade bunje, laze i kolovaze, kako zapravo krši pustoš, pretvaraju u plodne vinograde. Kako sade ranke, babić, trbljan, lašinu, maraštinu, čorapar i plavinu, goje rašiljke i navrću strišnje, višnje, sladune i drugu goru. Njeguju maslinu, bajam smokve, po ravnim pločama kamenih gromila, po kupolama bunja i po koje priša poko sklepanoj granzioli, rastiru petrovke, laštice, crnjače modrašice, zimljače, zelenke i bocunjače, pa kad se lipo škorlaju, nižu ih u nisce s javorom i zajedno s drugim cilicama meknu ih u kašuniće i kamarine da se ucukre.